Selamat berdapur lagi dan program berkongsi Sinar Topak. Harap beramadi dan keadaan dak pagu, sihat, jurami powon, keningan dak ngojit-ngojit program KTO. Terima kasih sebab beraingan setia bersama dua koi dan program ini. Topak berkati suatu. Adin sebayuh to odi dak pelajaran atau aku dan osi menodok kaidah taruh ti. Jadi aku Elder Josak Siam so semoga jadi moderator Neon Duty dengan senang hati dan perkenalkan pada panel kau Neon Duty. Jadi di senok aku ti ada Elder Terence. Yo, selamat berdapur bau. Aku ti Terence Fir'aun Nasir. So gereja buat semua bak. Okay, dan nombor 2 ialah Puan Sawai. Terima kasih. Aku Sok Sungai Pinang. Okay, kau taruh dengan Duty. Dan sebayu untuk mula sesi berkongsi Sinar Topak dan pelajaran PRI, jatuh sama-sama berdoa dia yo. Aku pimpin dan doa. Sama Topak dak berkuasa dan kerajaan sorga. Puji dan mulia tu diingan Topak dak berkuasa, ingan Topak dak patut koi nyombah. Terima kasih sebab koi sekali lagi dapat bersama-sama dan siaran berkongsi melalui Hope Media Sarawak. Masa adin koi berkongsi sindaingan dan pelajaran PRI bertajuk kontroversi di Jerusalem. Koi berdoa sa Roh Kudus pimpin koi sok mula nog obuat program titia. Koi berdoa dan adon Yesus Kristus jadi juru selamat koi. Amin. Amin. Beramadi dak ngojit program ti topik atau tajuk dan program ti ialah pasal kontroversi dak Jerusalem. Oni maksud kontroversi ti kontroversi dalam bahasa Inggeris. Bahasa Malaysia pakai ke perkataan kontroversi. Oni roti no. Di roti kontroversi ialah pertikaian ataupun dengan pendek dengan kodit ya kai saut dua pihak. Ogi dak nuduh, ogi dak jawab, ogi ada pada tiwas pada pertikaian. Jadi kontroversi ogi berlaku dak Jerusalem. Pemimpin agama dak ogi di Jerusalem masa Yesus ialah kawan Farisi, kawan scribe, yang kawan sedusi. Ti pemimpin agama. Jadi setiap kawan pemimpin agama ti ialah ngeliru jo kalahkan Yesus. Paha kawan dimunok doi ia berjaya. Jadi dang pelajaran oto Neon Duty oto ningga oni dak berlaku, oni dak kejadian dak Jerusalem semasa Yesus odi kano. Jadi oto ya puan boni kan dengan Pharisees pemimpin agama ti mula rika ya an nyosat, rika ya an kalahkan ngiru Yesus. Dan wat Yesus jawab soalan kawan oni de sikit yang mono. Wat Yesus jadi dang buk Markus dia kedaan pasal Yesus suak odi rami Paskah. Masano hile dang bulan March do April. Jadi bogoknya andog dekat da Jerusalem. Dan buku Zakaria aku baca dia. Nabi Zakaria ia ogi ramal ti 500 sawak sebayuh Yesus beranak 500 sawak. Nabi Zakaria ogi ia kedaan yang nang intih ina aku baca dalam Zakaria PRI ayat PRI. Yang bersorak-soraklah dengan nyaring. Hai Putri Sion. Putri Sion ni kaban manusia, kaban pengikut-pengikut da Jerusalem. Yang bersorak-soraklah, hai Putri Jerusalem. Lihat rajamu datang kepadamu. Ia adil dan jaya. Ia lemah lembut dan mengendari seekor keldai beban yang mudah.
Jadi ti dang ayat dia kedaan nang ogi di raja. Raja dari Endog dia pakai keldai monot odi ka Jerusalem ina. Ti sina Zakaria 500 bayu 500 sawak sebayu Yesus beranak. Dan kabannya Yahudi kabannya masa anak watnya nyobot pasal manusia da guru datun keldai monot yo lambang ngatong no Raja Solomon. Raja Solomon jadi raja datun keldai no donkey. Keldai donkey no. Ya le. Donkey mo yo monot dang Jerusalem jadi yo jadi raja. Yesus tu wat no ge. Ogi Zakaria yo ramal kejadian no. Prophesy oni dak berlaku. Pahal natong 500 sawak sebayu Yesus beranak. Kata ingat dia kota Jerusalem ya. Kota Jerusalem. Kawasan dak berbukit-bukit ono punggu dorod. Jadi Jerusalem no kira-kira 740 meter bergantung dan nya adang tipat no hogi 40,000 naan pada masa Paskah no tia lebih bogok lagi nya anog. Dan tipat sonya semayang no Jerusalem no tia kawasan hogi kira 250 eka. Dan so 250 eka no tia hogi taruh 7 eka kan bait suci no je kan Jerusalem tipat sonya semayang taruh 7 eka ayuh. Baik, selepas tu ngojit no, atau ingat ini kejadian tak berlaku. Dan buku Markus nanti ya keadaan pasal pimondok Yesus monot dang kota Jerusalem. Yesus yo monot sok dak timur Jerusalem. Jadi tipat pintu nanti ya pintu beremas. Jadi seluruh masa Yesus monot nanti ya tipat no bergoncang mungkin bogok aruknya raan bogok aruknya riuh bogok jadi kaban nya asu apu anang ya kilin Yesus no guru datun keldai yang bogok kaban nya ada mono yo nak ani no daun palm kira daun sagu ya ni kamono na ada orang lagi dak nak kapet da orang Yesus no ponu dan kabannya mo nai riu yo bersorak inang husana beribu-ribunya anang no mana di tipat no tergoncang no shaking. Yesus dadin secara terbuka dia sekuno dang masa yo ngajarnya doi yo keadaan nang adopti anak topa pah dadin mo sukup masa le yo le bikirin lang adopti Ogi ano sambungan dua anak topa. Yesus secara terbuka ia monot dang Jerusalem. Dan masa ia monot dang Jerusalem no, ia mau kirin mai tipat suci bait suci topa. Bait suci sok nya semayang. Dan ia kirin bogoknya berniaga nya berjual ke binatang, berjual macam-macam ni berjualnya ada sopa ano ogi ada monot oni dang kawasan tipat bait suci no tia. Jadi ni dah berlaku ia mau marah Yesus no ia turak kaban mono marah dan mono makasih nya mono saabu sak tipat no. Jadi bogok nya heran boni ngana ni ngan mati gogo berani malah naik kerja da no. Beribu-ribu nya ada no berani naik kerja no. Pas wat Yesus ro dano bogoknya are merusuh, bogoknya are marah. Jadi Yesus ngumian dulu no tia, ia mau busak tipat Jerusalem no, ia mau di tipat adon Betania. Jadi oleh kerana no maka doi urusan doinya BKI Brabos da Jerusalem masa no. Paka ondu dikan bogok oni dah berlaku. Jadi otok sama-sama kunyen masa tinudu Elder Terence. Oni dak berlaku, oni dak jadi selepas Yesus malah dak sendok bait suci Allah ondu dak diok no. Ogi dua cerita pasal koyu dak anton koyu ara no fig tree. Jadi ogi oni cerita keadaan pasal watki Tuhan Yesus
kasih sok naik oni masam-masam dak oni bait suci no jadi tipating asmayang leh. Jadi otok ni ngak ya parik sok Betani dah dia jual kurang lebih 2 batu leh. Lebih sok 3 kilometer sok Jerusalem. Jadi yang mau pilai tok ini dang sum pagi no ya pilai tok ini ya mau kira mau ponu sindok konek no oni toyaknya no ogi puluh ni buat koyo le pak buat koyo fig tree ti. Jadi adatnya dak perjanjian Omar ya nang osi dak ponu orang bila masa tok ini pilai ya dapat dia man. Ya mit buah no. Mit buah no. Ido di Sarah, ido di Noku no. Oni setiga dia pilai no, ya dapat dia man no. Oto pak adatnya dan da perjanjian no bagi keadaan ino. Jadi Tuhan Yesus ninga oni koyu arate. Oni dawana pagu mana, sehat mana muna. Bokok ke dawana. Pakai oleh mit buah, doi buah. Doi buah jadi ya mau oni nang ya mau nai sida kutuk nang muutih ida nang koyu no doi buah no. Mu doi nyaman buah semua malagi ni ina doi mu hidup dapat peluah buah mu lagi ina. Mokok sekuno yang bawa ponu lagi ponu mokok ya sisinain no. Jadi bala anak muli toki gen undak yo le su apak masa ponu no yo di ponu dak sifat dak no tipat ni bait suci di Jerusalem no. Bait suci na ayuh tipat ale ataupun ido di nya Israel dano nya Yahudi itu nya dak bukan Yahudi tangogi ke dano the Gentiles. Jadi ya ponu kano kilin nya masa-masa pun jualnya ada tipatnya sembahyang no bait suci no yang mungkin yang masa-masa berdagang be mal-mal ni dagangnya dano jadi ada miskin mereka dapat milih ogi dagang ni yo jual ni no pigeon ataupun burung asang ogi ya dano masa-masa pun jual jadi nanti Tuhan Yesus menang tih salah mana ni tih ini oni yo oni tipat tingnya sembayang tingnya oni ni sembayang duduk topak jadi yang naik tipat tim mun tipat tingnya ni naik tipat tidak tingnya ni berjual masa-masa ni berjual dah no jadi ognya yo nang ni naik tipat dak mun oni tipat kean penoku tipat perompak no ina nang ino moko no ia mo puat nang oni dak terjadi no wataduna oni dak nang to no bait suci no yole tipat tingnya asmayang tingnya nai sedekah ke atau puan no pak dati ia mo puan nang oni no salah mana dak nai jan buno jadi ogi le ni dak pelajar atau sukuti nang bait suci ti itu di bait suci ti je pak dadin untuk natong bait suci oleh porong untuk manusia. Your body is the temple of the Holy Spirit. Jadi lo ti na porong to ti oleh bait suci adop to. Jadi to mesti jaga porong to blisi. This on go is. Dia masam oni mantok di mesti blisi supaya to dapat nyembah topak. Jadi tiu ni dapat untuk belajar pasal Yesus kedaan pasal bait suci itu. Oleh kejadian titia kaban pemimpin agama no. Yo. Yo mau mempersoalkan. Oni kuasa dak pakai Yesus kasih kabannya dak berjual dak rumah dak bait suci natia. Jadi Yesus ia berhadapan dua kaban pemimpin agama. Jadi pemimpin agama ti ia sikin ia nang kuasa ni dak pakai ngan bertindak dak wanoh ina. Jadi pemimpin agama ingin ia raan memerangkap Yesus. Kira merangkap Yesus. Jadi ia nang waki pasal kabannya agamanya Farisi sebenarnya nang wada kuasa nang setopak mereka akan nafi ya doy bersaya pada nog sok manusia
Jadi kan mengenok anggap nang Yesus ti nyak bodoh. Wat Yesus ono jawab soalannya Farisi ti. Jadi sebenarnya to dinggak dang raja kedaan nang osi no ingin kuasa ina. Doi nya dapat jawabannya anu muno nang so ni so topak. Itu ge dapat dia. Dapat ina. Jadi wa tenang sok manusia tong susah kaya mau ngaji tetia. Jadi oni tak nah di kepuan aja. Joko ino aja ina. Di kepuan aja. Joko no aja. We don't know ina jadi Tuhan Yesus Kristus mau itu ada jawab apa? Itu ada jawab. Jadi Yesus jawab ya pakai soalan ya. Yang nang ina Yesus sikin ina yang nang John the Baptist. Ya topak ke so manusia ina. Ya. Ya sikin no. Jadi kan muno dak tukang jawab apa. Wada nang so manusia dia. Wada nang so manusia Yesus nyaut ya dah. Boni no doi ngambil saya dak yo. Kawannya Farisi menena kabeh saya dak John the Baptist. Bahwa wada sok manusia kawannya Farisi semno yo tolu dia nya abogo jalurnya adi kejarak yo. Jadi kawannya ada tipat no yo bisaya nang John the Baptist ti memang yo sok topak. Umat oni suruhan topak hamba topak. Jadi wada nang sok manusia kuasa yo sok manusia nya berawan dah yo. Jadi kesudahan anu wakit ya. Nya ingkinnya Farisi no nyau dah. Mana idah kepuan aja jakono de kepuan ada. Ina mo kira mo doi answer. Jadi Tuhan Yesus Kristus mo idah ke jawab apa? No gaya. Iya. Jadi Yesus sikin deh yo. Lepas no Yesus doi aja jawab soalan yo no. Iya lah. Jadi ni lagi soalan Elder. What Yesus jawab soalan kabannya Farisi semono. Jadi Tuhan Yesus Kristus ngin noni cerita parable pasal the wicked wine dressers. Roti no nya ada nai ni toyak pembunuh buat koyu dah dah. Buat anggur. Jadi nyati yo dah kaku pak yo odak bala kuli-kuli nai kerja. Mokok no gi nya ti mitiak ni tentang penyewa mitiak sewa. Jadi soal ni demuti yogi untuk ninggak ge yo kedaan nang watki watanya ada muti yo mo naik kerja dan no pakau ni kerja dak naik dan no yo puan nang masa-masa mo ni dak naik le yo dia suka baranya ada bara kuli-kuli dan no kuli dak naik kerja dan no. Jadi ogi ga onak ni no nyada kaku toyak no. Odi ga kano yo nyo nya no. Nyo ge onak. Jadi masa-masa ni dak terjadi dan no le. Jadi tidak ni perkara ada kilin untuk striking mana le. Ada kilin untuk dang ni cerita ti ujung-ujung ni terjadi. Pak ni kan? Jadi Yesus nyin amaran. Yo. Nyin amaran tegas nuduk pemimpin agama no akibat tindakan yang mono. Yo. Kayak nya penyewa no ya. Yo penyewa no yo ngabos kaban hamba-hamba toke pemilik ladang no. Jadi ona kada daisit no da paling kecil no yo hoda odi. Yo nang anggap nang watonyo ona kanoti ya. Suak kaban harta no odi nudu otok ina. In penyewa no. Iya le. Pakai salah perbuatan no. Jadi Yesus kaitkan duanya Farisi semono yang nang nya ada Farisi semono ia kayaknya tak penyewa no. Yo. Okay. Jadi ogi kaban nya Farisi nya ada ngojit perkara ada berlaku semono bersaya ada Yesus dan dia bertobat. Maka ogi kira doi peduli, doi ia terima Yesus pada masa no. Okey, so perbincangan so Elder Terence. Jadi tadi tanya masa nudu saudari Sawai untuk ngajit
Oni lagi peristiwa-peristiwa da bokon da berlaku da Jerusalem semasa Yesus odi kano. Okay, terima kasih Tuan Moderator. Jadi otok ni nggak ada nganu Rabu. Tajuk kata ialah tugas duniawi dan hasil syurgawi. Jadi cerita ti adalah berkenaan dengan kudu-kudunaan orang Farisi dan anggota golongan Herodes berutus dak para pemimpin agama supaya nyamuti nai ni lagi perangkap ngane odak Yesus ti sabit dang kesalahan ini nange. Ngane kalik orang ngane ngukum Yesus. Jadi to ninggak dalam peristiwa ti Oto ninggak nyamuti sekian ini. Benda pertama ia sobot Yesus ia nang guru. Kau ipuan bahawa ingan adalah niknaan yang adi jujur dan ingan dengan peduli oni in buat pendapatnya buat pikirnya bukan. Tetapi ingan mengajar mengikut kehendak topak dan ingan berterus terang ini. Jadi ia sekian, subah ingan kidaan koi. Menurut hukum Taurat, adakah koi ti boleh membayar cukai kepada Kaisar Roma? Adakah kau patut bayar ke itu? Jadi ti persoalannya muno. Sebabnya muti le ningga oni jawapan Yesus. Apabila ia pilih bayar, mungkin orang awam intenang ada bogok kan dia puasotin. Pak apabila ia pilih dia bayar, mungkin gubernur Roma akan tiwas leh. Jadi ti hukuman ti cara nyamuti le perangkap. Tapi itu ningga dak masano memang apabila orang awam ataupun nyaa bogok noti dia bayar cukai ti adalah di kesalahan besar ini. Pemberontakan nuduk kerajaan Rom dan di kesalahan yang cukup serius. Jadi to ningga oni jawapan Yesus di dang persoalan noti yo nang suba ingan noni puan nang nyamuti perangkap ini nang oni hal ingan suba perangkap aku ini suba ingan ngin dio di duit siling perak ini sekeping wang perak nudu aku. Jadi nyamuti mengin wang perak nudu iyo nanti Jadi yo sekian gambar osi di duit perak titi duit siling ti. Nyamuti nang kaisar. Jadi jawapan Yesus no cukup iki tenang terus terang lah yo sobat ni. Sebab ingan ingat gambar ataupun jawin dia di duit siling adalah kaisar bermaksud ingan mesti ingan bayar cukai kepada tuan nanti sebab yo hak milik adalah kaisar. Tetapi di dalam perintah utama nanti yo nang ingan nai tuntutan undang-undang nanti ingan bayar hak kepada kaisar. Tetapi kesetiaan paling utama dang idip ingan oleh tertuju kepada topak. Jadi di dalam cerita titi Yesus bercerita tentang peranan nyaa muti sebagai nyaa awam dan peranan iyo di dalam kepercayaan dan iman kepada topak. Jadi itu ningga nyaa muti doi iyo pandai na inki dan yo kita nang kagum ini. Yo kagum mendengar jawapan so Yesus. Doi ia dapat kesalahan. Doi ia dapat takap oni kesalahan jawapan dingin Yesus nanti sebab doi ia memihak kepada osi-osi leh. Jadi ia nang tung raja no kia ingin dulu raja. Yo atau tung topak ingin dulu topak Jadi ia nang osi dikaku hak milik enoti perlu dikembalikan lah katanya menak kembalikan hak milik kepada kaisar dan hak milik Tuhan nanti perlunya menak kembalikan. Jadi dang cerita seterusnya mukona ogi ndi lagi cerita tentang yang Saduki di odin untuk Yesus no ia bercerita tentang perumpamaan ini kepada Yesus pasal kebangkitan yang dikobos. Jadi to ningga di dang cerita ti ia ogi bercerita tentang hukum-hukum yang dinaik oleh Musa pada masa no apabila niknaan isteri kepada niknaan dari bono ne kobos. Yo kawin donya adi nomondi bono ne kobos. Dan dari ti ogi sudi di bokon sampai junaan termasuk bono ne noti ele. Jadi apabila bono ne kobos, sawat ne ti mo kawin lagi dua sudi di nomor dua. Sehingga kan yo kawin doi gezuriat dan sampai pio buat ele. Yo kawin donya adi paling bongsu intonang nya keju dan doi zuriat dan nyamuti sama-sama kobos lah. Jadi oto ningga oni jawapan Yesus. Sebab nyamuti sekian. Pada pendapat ingan ini, osi sebenarnya dikaku sawon. Osi sebenarnya dikawin dua dayung ti apabila ia kobos pada kebangkitan yang akan datang. Jadi tuan hingga Yesus nang oni pendapat ingan, ada keingan paham tentang Alkitab. Ingan muti ini apabila orang mati dibangkitkan ini mereka akan menjadi seperti malaikat di syurga. Mereka tidak berkahwin. Jadi konsep itu pada kehidupan
kehidupan duniawi tu nanti memang ukip perkahwinan. Tetapi pada kematian ataupun kebangkitan kali kedua, konsep perkahwinan nombor doi tiak. Suanya dipakat dengan kosong leh, suci dan doi tiak ia natong dosa-dosa di omba. Dan surga. Ya, ti adalah konsep tentang kebangkitan nanti osi dikaku hak milik dayuk nanti sawan nanti Mukono taningga konsep yang kedua Dia mau adalah kira doi le nya ada kaku. ya. Bonon ono dayung Doi. lakia. Ya. Yang sorga te ijo doi te perkawinan. Ya. Jadi no penjelasan Yesus lah tentang cerita dinginnya Saduki nanti Mokono yang kedua ia nang Tuhan yang benar ini, topak yang benar ia wujud di dalam 3 pribadi yang berbeza. Walaupun untuk ingat Yesus nak kobos, fizikal ia akan kobos, tetapi Roh Kudus tetap ogi bersama dengan umat-umat yang percaya. Bermaksud konsep kematian Yesus nanti sebab tuan ingat di dalam cerita dayung dan bonon-bonon nanti walaupun ia kobos secara fizikal, tetapi apabila ia bersayak kepada topak, ia tetap hidup. Jadi tile yang yonang hidup yang kekal. Osi di Bisaya beriman dan menerima Tuhan akan menerima Yesus sebagai Tuhan yang kekal dan hidup yang kekal. Jadi itu konsep tentang jawapan Yesus pasal kematian lah, kebangkitan selepas kematian. Jadi cerita seterusnya, mukono Yesus nanti ia penuh masih di dalam Jerusalem. Jadi ini cerita lagi berkenaan perintah yang terbesar iaitu dalam anu Kamis. Atau ingat di dalam Markus mung 2 ayat 20 hingga 34. Jadi di dalam cerita tu atau ingat semasa Yesus berdebat ingki tonang yo bijawab duanya di bogok nanti Ogi ndi naan guru Taurat maksud ahli agama Iyo ngojit oni dikelakarnya amuti ini. Dan iyo suba nuduk Yesus. Iyo sekian direct kita nang terus terang sekian Yesus. Oni perintah yang paling utama di antara pokok-pokok perintah di pernah Yesus ajarkan. Termasuk dengan hukum Musa Jadi tuan ingat oni jawapan Yesus. Di dalam Markus mong 2 ayat 20 nog talu perundi. Iyo nang Yesus menjawab, inilah perintah yang paling utama. Dengarlah hai bangsa Israel, Tuhan Allah kita, dialah Tuhan yang esa. Ayat 30, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan segenap jiwamu dan dengan seluruh akalmu dan dengan segala kekuatanmu. Ayat 30, perintah yang kedua ialah kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Tiada lagi perintah lain yang lebih utama daripada kedua-dua perintah ini. Jadi tuan ingat ini intipati di dalam ayat yang disampaikan oleh Yesus nanti adalah kasih. Jadi otok balik lagi kepada hukum semong. Jadi tuan ingat hukum yang pertama nanti adalah kasihilah ni Tuhan Allahmu. Jadi tuan ingat di dalam hukum semong yang untuk paham Hukum di no hukum 4. Ya, hukum ni no hukum 4 ia akan menyentuh tentang hubungan untuk dengan Yesus topak. Kasihi topak. Ya. Dan seterusnya ini lagi hubungan untuk dengan sesama manusia. Ya, sesama manusia. Jadi untuk ningga oni di jawapan dingin Yesus nanti dia pernah lari hukum-hukum di pernah ngojit dalam Alkitab tu. Ya. Jadi ti adalah sebagai panduan untuk lah. Tetapi kunci utama kati adalah kasih. Jadi tu Kasih, ya. Jadi otok ninggak lagi di dalam beberapa catatan yang aku kali dalam berkenaan dengan apa kata Tuhan tentang pemikiran dan hati. Di Yesus sobot tentang kaitan pikir kira dua otin. Tuan ingat di dalam Markus 22 ayat 27, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu dan segenap akal budimu. Jadi ini perkara pertama disobote otin. Jadi tuan ingat otin adalah perasaan tu, emosi tu. Jadi yang kedua ia sebut nanti jiwa. Jadi apabila tu otin, dia polong dan dia oni no asong, dia le jiwa tu doh.
Ya. Itu idip be. Ya. Jadi yang ketalu yo sobote adalah segenap akal budimu. Jadi akal pikir kira tenoti yo akan memutuskan oni delek nai to perbuatan tenoti Sebab no Yesus di dalam Markus nanti nyobot otin, jiwa dan pikir kira adalah ni perkara yang perlu sama-sama. Perlu berjalan sekali supaya hasilnya no pagu. Jadi bagok dang pelajaran atau nianuti kuliah ni rumusan supaya atau nahtong oni dah belajar atau sok kes-kes kontroversi do ahli pemimpin agama semasa Yesus dak Jerusalem. Menamun dia pasal bait suci. Topak Yesus idah dia senang otin kilin kabannya berniaga da bait suci no. Dagang. Jadi ia berdagang nano. Jadi nano ia mau kasih nya muno. Roti no sebenarnya no otak manusia ti porong otak ti oleh bait suci topak. Dan topak idah dia suka otak mencemarkan ataupun nak kais porong to sebab ti borong to ti tipat so topak. Ia nama dua otak pu anang no John the Baptist no oleh so topak. Jadi Yesus no memang anak topak. Terus ada dua no ada kaitan dua secara langsung dua topak. Jadi otak bertanggung jawab tiap ono cerita pasal nya Yahudi no ia sikin duit no daking bayar cukai. Nunduk Caesar ke ia perangkap Yesus. Maka ono Yesus menjawab ia nang Onit dah kaku kerjaan dunia ti ingan parik nuduk iyo. Jadi noni dah nuduk topak, parik nuduk topak. Ya. Jadi doi kawan ni nak pandai jawab dengan saya secara adil. Dikan lagi pasal kebangkitan. Topak oge kuasa atas kebangkitan. Yo je dak oge kuasa. Yo oge kuasa nyin pengidip doto, nyin nafas doto. Yo hoki kuasa ngan yo mit nafas no. Dengan masanya akobos topak mit nafas no dan yo hoki kuasa bangkitnya ada koboi no tia. Jadi perintah tapi berarti perintah dak paling ayu ialah pasal cinta topak otok sebagai manusia mencintai topak sepenuh tinto. Dan idoh dia noh je mesti topak paham mesti to cinta ni kawan manusia ada bokon jiran-jiran taruno. Kan lengkap. Jadi dang Ten Commandments hukum semong natia hukum namondi namo pat no hekan hormat no topak kasih satu do topak. Dan nombor 5 namo semong natia kasih satu dua manusia. Jadi ti je dapat ke kongsi dua beramadi ingati. Jadi kau harap pengojit dan ngojit program ti yo like dalam bahasa Inggris like, nyin komen dan subscribe duduk rancangan Hub Media Sarawak. Dia tak dapat lagi dan rancangan minggu debat. Jadi sebayuh to mau kuat kakuat program tadi to dak saudari Sawai berdoa. Kejak tak sama berdoa. Sama kau dalam kerajaan syurga. Terima kasih Yesus kerana dalam saat adin kau melakukan yang terbaik supaya suak pendengar-pendengar kau ngojit kau tunggang lagi ngojit tentang berita dan kabar baik daripada ingan topak. Biarlah setiap yang firman ingan yang kau cuba sampaikan, setiap cerita yang kau cuba sampaikan menjadi kekuatan kau untuk terus percaya dan meletakkan pilihan kau sebagai memilih ingan yang nombor 1 topak. Biarlah kasih ingan terus hidup di dalam jiwa dan otin kau dan kau dapat menunjukkan lagi kasih kepada sesama kau topak. Terima kasih Tuhan, biarlah setiap pekerjaan ingan di dunia nanti berkembang dengan baik sehingga kedatangan yang kedua kali topak. Terima kasih Yesus, kesedaran dengan doningan Tuhan Isa yang menjadi juru selamat kau. Amin. Berdapat lagi dalam rancangan Minggu Bau dan selamat maju jaya jaga hidup dengan yo. Terima kasih.